Bishop wa kanisa ya Catholic Diocese ya Meru niwe Celesius Mugambi neethiritwe akiuria kanisa kurombera atongereria ba nthiguru nikenda gutumiria thiri na kinya ukiri nthigurune. Akiaria ari kanisene ya Catholic ya Ntumara, Mugambi augite maromba jari na ngugi nene gutigira Kenya ni kugwatanira na kinya kuri na urumwe, amwe na kinya kuthiria mpathu. Kagitene o kau, uria wacwaga giti kia ungavana kauntine ya Tharaka Nithi niwe Professor Erastus Njoka na MCA Muriithi Gaturo ni batarite aciari gutegera kwa akui aana bao kagitene gaka ka rutha nikenda batigaitirime mitugone itiagirite. Sam Gashima ari na nteto iji nkuruki. Misa ya kurugura kirombero kia imbia gia kanisa ya Catholic ya Ntumara iria itongeretwe i musikabu wa Diocese ya Meru, Salesius Mugambi, na yaitigwa na atongoria kathumba, ari o munini wa Chancellor wa tene wa University ya Chuka, Professor Erastus Njoka, MCA wa wadi ino ya Karingani, Muriithi Gaturo, na minista wa twana na miumbire wa thirikari ya kaunti ya Tharaka Nithi, Beatrice Kathomi Kabiribiri. Bishop Mugambi akiuragia Akristo ndeni ya makanisa mwanya mwanya barombere nthiguru ya Kenya nuntu bwa irugutira ria giciaca riria rigitwe rikujirwa ntuku cia rua. Igita riri ria Christmas, igita ria peace, turombereni atongeria betu bagwatanire na baiganue ntuku cionthe, na heshima between the leaders, na kuthingata gatiba na ndwatho iria irio, nikenda tumba gukara na wiganuo. Mugambi ariuga ati maromba matibatiri kubuthirua kiri mutaratara wa ucwa thiri na urumwe kiri nthiguru. Na itweta gukara uu tugwitite nandi, very soon ukona gwitwikara, riria ringi mianki yankanaga, uti undu bugwita Nairobi, kaa gwita Kisumu, kaa gwita Uganda. Noe Professor Njoka akiuragia akari kugia na ugeteri bakithuura atongoria, kenda bakathuura atongoria baria bakabatetheria kugarura uturo bwago. Atongoria baba batirariganirua ikwirombera kura kiri kithurano kia mwanka wa 2027. Ana ntimwire nwe nu ntimuthure, ni nimutetagirira. Kana tibu? Na nimenda kumuteterera. Maisha makwa mbere ya nkura, nimuteterere mubue. Nimukwenda kubua? Ni vision ya niu, na ni mbici noyo vision yenu, na vision yakwa ni ciana cietu cione wira. Kwogu muntu uria ukumuteterera kana ukwaria siasa, na atikuuga ni kwira ukauma, ati aritie arikia. Ni thank you nontu ni mwansupportire ri, naromba giti kia mama county, na twauga 2027 nwaka tukathii kurikiriria murikio. Anga tibu twaugire? Kamugarukite? Nkuruki Njoka, Gaturo na Kabiribiri bakiuragia aciari bamenyere aana bago kagita aka ka thigunku cia Christmas, batikaibithire mauntuni ma kugitaria uturo bwago. Turi mweri wa December, na ni mweri muthuku mono. Baba nibo ciana ciuragira. Wana nthaka iria itici kwaria, ciugaga, "Nenkera thigunku." Na thigunku yaremera ikareta mauntu mathuku mono mweri wa January. Ni nkumuromba muntu namenyerere mwana wae. Iuria mwana waku kuria ari, nontu gintu kiria important, tafadhali, ni ciana cietu. Mbira muntu thirikari ya mbere ni weu. Kenda tugigakinya gwa area manager, ni twambiriritie gwaku mucii, ni kenda ciana ino, January tukiambiriria cukuru, tutikeragwa mwana wa ng'ania na araumire. Na Bibilia ni itwitikiritie ku discipline mwana. Kwogu riria mwana abitia, ni wega number one ukamba kumenyithia mwana unu mabitia mawe. Wethwa ukienda kumucamura, umugarure a nyuma, umucamure iboko ithatu kana na slippers ithatu, kenda arekebisha amenyete mebia mawe. Lakini kwira we mwana ona uri muritu ta ng'ania, wikari ta ng'ania, anga uruthaga kurutira maruru maku kiri mwana, ni gutumaa ciana igakura iti na self esteem. Nkiripotera Weru Wikendi kuuma ntere cia Ntumara, wadi ya Karingani, mbitawa Samuel Gaishima.